Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak tumpukan mainan. Wah, lihat, sangat kotor berlumpur. Rupanya ini mainan berlumpur. Nah, di sini sudah ada keranjangnya. Ayo kita pindahkan, lalu kita bersihkan. Wow, panjang sekali teman-teman. Widih, sangat kotor berlumpur. Wow, seperti kereta Thomas. Widih, seperti truk kontainer teman-teman. Seperti ekskavator. Wadidaw, keren-keren semua. Widih, apa ya? Wow, seperti kendaraan militer. Wow, ada yang kecil-kecil juga teman-teman. Ayo lekas kita kumpulkan, lalu kita bersihkan, biar kita tahu ini benda-benda apa saja. Wow, keren. Wah, benda apa ini? Widih, mantul teman-teman. Wow, gokil. Widih. Keren-keren ya. Wow. Wah, lihat. Ada karakter juga teman-teman. Wow. Yang terakhir, semuanya sudah kita kumpulkan. Waktunya kita bersihkan. Let's go. Oke teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Ayo langsung kita bersihkan satu persatu. Wah, lihat. Kendaraan apa ini? Kita bersihkan dulu ya. Wow, ada truk pasir. Sorry Bang Jago, ampun Bang Jago. Dump truck. Wow, keren-keren. Selanjutnya teman-teman. Wow, kendaraan apa ini? Wow, mobil balap McQueen. Wow, mantul-mantul. Selanjutnya, wah, kendaraan apa ini? Wadidaw, bulldozer. Kanan kiri, puter jari. Kanan kiri, kanan kiri. Wow, keren. Lanjut lagi teman-teman. Wah, kendaraan apa ini? Wow, bus Tayo berwarna kuning. Kita sudah sampai. Sampai nanti. Wadidaw, gokil teman-teman. Selanjutnya, wah, kendaraan apa ini? Wow, ada mobil Jeep. Wadidaw, keren-keren. Wow, ada karakter. Karakter apa kira-kira? Wow, Kapten Amerika. Wow, superhero Avengers teman-teman. Oke, selanjutnya. Wah, kendaraan apa ini? Wah, mobil polisi. Police car. Wow, mantul. Selanjutnya teman-teman. Wah, kendaraan apa ini? Wadidaw, truk monster. Wih, keren teman-teman. Selanjutnya, wah, kendaraan apa ini? Wow, truk molen. Mixer truck. Gokil. Selanjutnya teman-teman. Wah, kendaraan apa ini? Wadidaw, truk kontainer. Sorry Bang Jago, ampun Bang Jago. Wow, mantul-mantul. Selanjutnya teman-teman. Widih, sangat kotor berlumpur. Wow, motor balap. MotoGP teman-teman. Keren-keren. Lanjut lagi teman-teman. Wah, lihat. Widih, ada keruknya ini.
Wow, ekskavator. Kanan kiri, puter-puter jari. Kanan kiri, kanan kiri. Wah, beko cakruk ya teman-teman. Gokil. Selanjutnya, wah, kendaraan apa ini? Wow, ada tembaknya teman-teman. Wow, tank baja. Wah, tank militer teman-teman. Gokil. Selanjutnya, wah, kendaraan apa ini? Wow, mobil balap. Wow, berwarna merah ya. Keren-keren. Selanjutnya, wah, lihat, kendaraan apa ini? Wow, ada kereta Thomas. Widih, kereta api Thomas ya teman-teman. Mantul-mantul. Lanjut lagi teman-teman. Wah, besar sekali nih. Wow, lihat, sudah kelihatan warna hijaunya. Wadidaw, bus telolet teman-teman. Berwarna hijau. Keren-keren. Selanjutnya teman-teman. Wah, kendaraan apa ini? Wow, mobil ambulans. Buat antar jemput orang sakit. Mantul sekali. Selanjutnya teman-teman. Wow, apa ini? Wadidaw, ada kapal pesiar. Wow, sang raja lautan. Keren sekali teman-teman. Selanjutnya, wah, kendaraan apa ini? Widih, truk sampah. Garbage truck. Wow, keren-keren teman-teman. Selanjutnya, wah, panjang sekali nih. Kendaraan apa ya? Wow, ternyata kereta cepat. Wow, keren teman-teman. Oke, selanjutnya. Wow, ada sayapnya ini. Kendaraan apa ini? Wow, pesawat terbang. Wih, keren-keren teman-teman. Wah, lihat. Benda apa ini teman-teman? Wow, Shuriken Ninja. Wih, keren ya teman-teman. Nah, ini yang terakhir. Wah, kendaraan apa ya? Wah, ada AWM sniper. Let me tell you though, everything they say is making me insane. Strain, walking on a grave. Wah, tembak-tembakan nih. Gokil. Semuanya sudah kita bersihkan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. See you next video. Bye-bye.